Kaç senedir iyi bile dayandılar kardeş. Yapacağımız yüklü miktarda bir ticaret ahaliye umut olacaktır beyim. Venediklerin kilim almaya geleceklerini öğrendim. Tez vakitte obadaki bütün kilimler toplansın. Abdurrahman, Dündar, biz dönene kadar bu vazife sizindir. Beyim, müsaade edersen obadaki tüm beyleri ziyaret etmek isterim. Toy yapmadık diye gönül koymasınlar. İyi düşünmüşsün artık bey. Hepsini şevke getiresin. Eyvallah beyim. Beyim, ya Sultan-ı Yiğit ölürse, ya peşine düşeceğimiz adamın kim olduğunu öğrenemezsek? Onu o pazardan canlı ya da ölü çıkarmaktan başka şansımız yoktur Turgut. O kocaman pazardan Sultan Alaaddin casusunu çıkarmak çok zordur beyim. Nasıl yapacaksın? Kurtlar avlarını pusuya nasıl çekerler bilir misin Dündar'ım? O vakit beni iyi dinleyin. İlk olarak yapacağımız şey Sultan Alaaddin'in bu topraklarda vazifelendirdiği casusu yakalayacağız. Büyük balığı yakalamak için sünnetli şövalyeye yem yaptım. Tuzağımıza düşecek mi efendi Simon? Bu kadar kolay olmayacak Filip. Ona tuzak kurduğumu bilecek kadar zeki bir adam olduğunu tahmin ediyorum. Tuzak var, tuzak içinde. Doğru. Sakın unutmayın. Her ne pahasına olursa olsun onu canlı ele geçireceğiz. Tanrı yardımcımız olsun. Ertuğrul Bey'in destur var mıdır? buyur öyle mi? Beyim müsaaden olursa diyeceklerim var. Buyur öyle mi, sen dinlerim. Beyim senden af dilerim. Hoşuna gitmeyecek sözler ettim. Oba hatunların ettiği sözlere kızarken ben gaflete düştüm. Onlar gibi davrandım. Kusuruma bakmayasın. Bu topraklar ateşle çevrildir Halime. Lakin biz İbrahim gibi Allah'a sığınırsak o ateş bize gül bahçesi gibi görünecektir. Bize, hepimize düşen Allah'a tevekkül etmektir. Allah var, gam yok.